Tig o Nabi, o mabinasa, odi na binasa, na aya dn a miyabinasa na so kadadn o lawas. Ala wa hiya al-qalb. Giyanan a tig o Nabi so poso. Giyoto i sabap a oman i isa rktano sa manga Muslim na mapiya dn a kapkhailay niyo rakn, na mapiya dn a kapkhailay ko rkano, mapiya dn a kapkhailay tano ko manga taw. Ogaid na di dn katawan o oman i isa a antonaa i matatago sii ko poso o pd iyan. Di dn katawan o oman i isa o antonaa i matatago ko poso o pd iyan, na aya bo matao ron na so poso o Allah ago so miposo. Aya bo matao ko poso a matatago sa kaya poso akn na sakn ago so Allah. Na lagid iyo mambo, aya bo matao ron na skano ago so Allah. Na giya i miyakalala a plipiyo tano sa giyangkaya katatago tano sa doniya ko kababaloy tano a manga mu'min. Aya maana a mu'min na giyangkoto a gipd na a paratiyaya niyan sii ko Allah. So kapasad giyangkoto a isa ko manga doktor tano sii sa Madinah, sii sa Jamiatul Islamiyah, a miyan'g a giyangkoto a manga pagiyatiyan, a so a tig iyan so Muslim, na o matay ka sii ka bo matataman ko Muslim, na da masigurado o kapangadi so sii ko sorga. O a tig iyan o matay ka sii ka bo matataman sii ko ingaran a Muslim, na da masigurado o kapasok ko sorga. Iniiza o sakataw sii ko manga morit iyan a tig iyan a antonaa bo ari, doktor, i kakoda sigurado niyan a matay kami na pakasold kami ko sorga sii ko oriyan o kapakapagogong o Allah a sigurado niyan. Na tig iyan a madakl ko Muslim a mipagari ka sii ko mu'min. Giyoto i bida so Muslim ago so mu'min. Bida so Muslim ago so mu'min. Sabap sa so mu'min na giyanan i piyadadalman o Allah sa kabarakat ko kaoyagoyag sa giyangkaya doniya. Ko da niyan pn sii ko doniya. Aya pitharo o Allahu Ta'ala a bgan iyan sii ko mu'jizat. Aya maana niyan na bgr na go so mapasang sii ko katatago iyan sii ko doniya na so manga mu'min. Oway. Innal izzata lillahi wa li rasulihi wa lil mu'minin. Kna ba wa lil muslimin ka wa lil mu'minin. Oway. So mu'jizat na rk o Allah, kapasang o Allah, na go so Rasulullah, na go so manga mu'min. Giyoto i kasigurado niyan na o madakl ko Muslim ka miyatago ka sii ko manga Muslim, mu'min, na miyakasigurado ka, aya maana niyan na miyakasold ka sii ko pamangni o Allah subhanahu wa ta'ala. Giya i tano i pagapasad. Imanto na a tig o goro akn ai, so basa on imanto o Mranaw a so Islam. Sii ko kanalagad iyan imanto sa intiro a doniya, ko ako na pd a manga ibo a Ranaw. Ibo a intiro a Ranaw na aya basa on o Mranaw na kiyalilodan na go kiyarayaan. Aya maana oto na so Islam na da pn a tig iran a katawan ta a ba ta da madakl a osayan a mapiya sii ko Islam. Oway. Pakaparatiyaya kano saya. Na antonaa i itondog tano sangkoto a basa a da pn a katawan ta. Na aya itondog tano na pakaiza i soal. Kagiya da pn a katawan ta a da niyo madakl a osayan ko Islam ko mapiya niyan. Ago a pn a adn a malalakaw na aya pakaiza on na aya taman a inigolalan ka on. Anda tano matataman sa giyangkoto a di tano di inigolalan. Otherwise, so papa na lagid a di tano di kasiminar, ka di tano di ako na manga ina na gusto na manga boy. Iya ka pera na manga ina. 2016. Long time ago, ati niya bago-basa. Oway, 2016. A kapakatitid na seminar tano, more than 10 years. Almost. Almost 10 years. Oway. A kapakatitid ko ngaya seminar tano. Na giyoto a kabasa ko kano a miyakatetanot a kasaya so manga ulama a manga pipiya i kambay sa kosaya sii ko agama. Na malo niyo pag-isiyan tano niyo tano man. Bagi a boros ka, boro na manga bai. Tabiya boro ka, manga 1,000, manga 1,000. Opama na ina na gomobay sii ko Allahu Ta'ala. Oway. A pinibolabod rkano o Allahu Ta'ala so kasiyotan iyan so zakat. Na, a tatama siran i mama, maana ptharo iyan. Na pakapangaropan iyan sii ko di. Anda ba iyan bo isiyotan o sorga na miyapakatitid ka so kaniyan. Ino niyo, pero biblas. Oway. Amay ba kati ka sa marika, marika. Hindi ba? Oway. Miyakalbodlbod a kisorga niyo ko ginawa niyo sii ko sorga. Oway. Ati di makasisipat sa kisorga ko sorga, na so manga loks tano bo. Si ina ko lay, Allah yarhamha, pati pakasorga ko Allah Ta'ala si ina, na ko si ina, na ko ito, ko ito, ko ito, ko ito. Igira a alongan a Jumat. Kasinta ko aya, ko aya wasiyat. Na aya maana niyan na gisold a walay na mambbr a mambo. Berarti aya kan? So, lagid a rosiyat, di rosiyat oto. Aya maana niyan si Alim Zainuddin Riyadi. Oway, lagid a makakakos sa mota na siya ini. Na riya o otak na ibibiya. Na igira a alongan a Jumat na mambbr a mambo a sold a walay. Manga maroo, manga towa, manga otak oto a boli mo ina, na pmbabasaan iyan. Na mapasa iyan, na tatatapakan iyan sii ko manga pimbabatangan a ina, o manga pipiya a landr, na todongan iyan, na botowan iyan, na miyakamotamot a sold a walay. Ino oto, na kagiya giyoto so isorga ko sorga. Antonaa i isorga sii ko sorga? Na giya bo a katanosan ka sii ko ditar i karoma ka, iso niyan sa masgit, iplalakaw niyan sa lalan ko Allah, na pakaona ka o Allah Ta'ala sa sorga sa lima gatos ragon. Sa lima gatos ragon. Kna ba ka pakaroma ka isorga ko sorga, giya bo. Kagiya, sa kanalay man, igira na kiya, igira na, igira na, igira na, igira na, igira na, pakaroma niyan sii ko sorga. Oway. Ganda niyan man, matabiya ko man, manga 1,000 na, manga sold sa sorga, na 70,000 ka milyon na, pakipagaro ko sa sorga, na tiyan ko investor. Silos na. O di ka berarti siya di ka masama ito iya. Oway. Asa na rin mo yan, tato, oway. Na kagiya di ka makapsilos roo, kagiya ko ta 70,000, aya maana niyan, na mididiri, na skay ko ini ra. Tala so gowing a pnoto, ago to a manga mas, kay mapro iran. Ba iya, pnapro sii sa doniya. Pnapro sii sa doniya. Na ino oto, na giyangkoto a di ron di ka mambo giyangkoto a manga ina tano, manga ina tano a bai, sii ko alongan a Jumat, i-prepare iran oto a pagisolot iran sii ko manga mata, manga mata oto. Aso iran sa masgit. Na tomaras siran sa masgit, na miyawa so Jumat. Na giya so masgit, na di ka di pangingilatan sa miyakamotamot a masgit. Iya, goro. Kamo, langon o di ka to manga dato, na palapalaya piporoan, palaya miyakamotamot. Na di ka di pangingilatan sa sold a masgit. Oway. Ka aya maana niyan a miyakamotamot a sold a masgit. Na skano ko di sii pagari imanto, sa aya maana imanto. Oway. Anda sa kataw na kano sa kaya almost 10 years. Na wala mo ini na lima ini di wala. Ang kabubra ko, ha? Ang ina, frankly speaking, frankly speaking, pamana, di ko yan terus sa benar. Ilmo ay suci ko sorga. Ya, ada na po niya, sa lima. Hoy, ang ilmo na to, ay suci sa sorga, nakapakalupa. Hoy. Na miyargi man. Atawa ni, miyargi yo. Antonaa i masa imanto? Na aya i masa imanto na doniya. Idha addafathu ummati ad-dunya, nuzi'at minha haybatul Islam. Aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amay ka so manga omat akn na tig o Nabi na aya makala sii ko poso iran na so babaya sii ko doniya, na mapapas iran so kiyapagtatima o agama. Ino to kiyapagtatima o agama. Ino to kiyapagtatima o doniya. Tabiya ko man ko sa imo manga boy. O, ika, ino kami si bidar na, wala na, pero sobra. Na ba taro sa na, si bidar sa lima, si bidar sa lima, ada na pagadi-padi orang. O, na. Antonaa i doniya on, na igira niyan o masi mister, mister, ino ka na ba, iya, o, iya. Oway. Na, aya pa rin i tissue niyan. Oway, baka di mo ba yung tissue. Na, wala na rin, o. Na, di na, di mo, na, di na, mati, o. Na so, ano sa kaya, yun, na, mga pag-view, na, di, o, sa pag-view, na, kaya, pa. Oway. Na o ba ka lasa, aya maana niyan na kamisita. Ora na ori na di mapusali o ba, antonaa ba ini, ikado bypass. Ba ka pagpedeg a ba iyan. Ino ka na iyan. Aw, cuma siya na mga dato, na mga digri, na mga dato, na. Ago kamisita ka, na di pagpedeg na dato, na di ka ba na, na manas ka, na ago kamisita ka. Na ino ka sii ko Allah. A so sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, sii ko walay o Allah, na pakagkamisita ka, pakadidiyan-ipan ka, na giya pn a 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 giya. Aya mambo resulta sa masgit na makasold ka on, na o, na angir o ka, aya maana, na di ka pakabawa, aya maana, na bawa to. Na walay o Allah, na giyanan i di tano maiingat. Ino tano di pa ini, aya isa na poli mato na. So manga darobabay iyan, o, ino di ba? Ino ba di? Darobabay iyan, siyokan i sorga. Ha? Miyakita ko na miyawayo. Ay, bawa, miyawayo. Hindi, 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 hindi. Kung siya, isi kaya. Pure, pure na aya, aya maana niyan na so pataya o isold tano sa aya maana niyan na sorga. Ino tano pn di mamakasold ko sorga na sabap rktano, na ba sabap ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sii rktano di sabap. Oway. Na gda-gda iman. Oway. So sorga na man. So agama na pilibolobod o Allah, datar o pangni o Allah. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Da ko paliyogat o manga niyan i tig o Allah so di niyo gagaga. Oway. Da ko paliyogat a tig o Allah. Oway. Na, da ko paliyogat a opama ka na walay niyo sa giyangkanan a aya maana niyan, aya gda na 100 sa dalwa ba ngayon, na ina na o takaro. Aya to na diyo na sila suyo. Baka paratiyaya kano sa gda na. Nino to na kanya na walay niyo. Sii sa pakayawa. Ano ini sa marataw? Ini masi manipakyaw. Aw manisomang iyan sa manga country na adn a apartment iyan on na tlo a tlo, aya passport iyan, aya maana niyan na red passport. Oway, a passport iyan, ipsong iyan on. Kagiya adn a kawali niyan on. Oway, na andamanaya i kakhabaloy ka a taw a tlo a tlo ka sii sa sorga. Na miyakalbodlbod. Miyakalbodlbod a kasold ka sii sa sorga. Tlo a tlo ka sa sorga, aya maana niyan na nagtaw sa taw na kawali ka sii sa sorga. Na ikadowa iyan i ilmo. Miyakalbodlbod sa ilmo, iyo, sold ka sii sa sorga. Na ikadowa iyan, antonaa i katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'a Qul huwallahu ahad ashara marrah." Sadn sa pmbabatiya iyan so Qul huwallahu ahad sa maka-10, na oman iyan mabatiya sa maka-10, na banallahu lahu baytan fil jannah. Gagari mananan na o manga sogo iyan sa kalima wakto na makabatiya ka sa 10 Qul huwallahu ahad, di ba ito, di ba ito, di ba ito. Na di ba minos so magatos ka adn a angkoto a torogan ka sii ko sorga. Pakipkoliya ka roo o Allah subhanahu wa ta'ala. Na ida ko na sii sa sorga, ginawa ka roo. Pakasold, sii ka miyataman imanto sangkaya mababasa dolo ina di ka di pamimikiran na, ato ka aya, ato ka miyagaga na daw na sii sa kubur. Di ka di pamikiran, miyagaga ka ba na so Allah na koro tibo, na ko aya mana, di ka na masabulan. Ino ba oto pagawid na, ato ka aya pamikiran na ro, aya wid na ro na, bakit mo ba tiya sa Suratul Ikhlas? Na ikadowa ba iyan, bro? Pananagosan na, manga oras, matowa bo iyan, iyan, pamana, iyan na, ari, manga pamana, iyan na, pamana, na bo, iyan, kan, kamapiyaan. Oway, kamapiyaan. Na ikadowa oto, Qul huwallahu ahad. Ino oto a tig iyan a Qul huwallahu ahad, na giyanan i isold ko so, ipalin ko ano tara so, na giyanan a Suratul Ikhlas, na giyanan i ropaan o Allah Ta'ala. Ino ka maoto na ropaan o Allah. Na para ito, o sa Qur'an. Ano ba di isa pamili, ano ba di isa pamili sa kaya ko tibo so Allah, ko ganda ko sa Qul huwallahu ahad, ko ganda siya. Na, antonaa i maana o Qul huwallahu ahad? Antonaa i maana o Qul huwallahu ahad? Na skaniyan dn i midoro, Qul huwallahu ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Tharoa ka kiran ya Muhammad, a so Allah na goto. Di pagari o Allah. So Allah na goto, isa-isa so Allah. Allahus Samad. Tharoa ka kiran ya Muhammad, so Allah na gaos. So Allah na rakop, so Allah na skaniyan bo i makapapamar, makapatama, so Allah na skaniyan i pamangniyan, na skaniyan bo i pamangniyan. Oway, ikadowa na ropaan o Allah. Lam yalid wa lam yulad. Tharoa ka kiran ya Muhammad, so Allah na da mbawataan, na da mbawataan. Da mbawataan, na da mbawataan. Ikatlo na ropaan o Allah. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tharoa ka kiran ya Muhammad, so Allah na da dn a kataw na kasanid on na maito bo. Miyapasad. Miniropa so Allah. Ino a miniropa so Allah. Miniropa so Allah, ka aya na romiropa ko Allah, na giya na kabobori niyan a muna. Na giya na kala i arga o Suratul Ikhlas. Giyoto mambo i inaloy o Nabi a o mabatiya ka sa manga 10, na o mara ka mabatiya sa manga 10, na pangimbalay ka o Allahu Ta'ala sa torogan sii ko sorga. Kiyasabotan. Na antonaa i matlo a oway. Kira to si Bira Mawasari, Ali. Alas 2. Ha? Alas 2. Oh. Marang dalam sa kaniya. Oway, bapa mga dita, alas 2 na ito, mga alas 5. Amar lo ka na matutulog ay mapipilihan ka ista, at hindi mo nila. Uwi na na, amar lo ka sa isang oras. O, insha Allah ta'ala. Na, luto. Tatanong ini, ha? Ago tano na ri, aya maana niyan na pila pagiyamota, di tano bo na mapipikira. So, bo ni so bo na tano mapipikira, aya tano bo ito, di ba? Pagiyamota na ri ko, aya maana niyan na mapipikira, bo niya. Ha? Aya tano bo niya, so bo na tano mapipikira. Di ba di sa ola, o bo niyo, di bo na mapipikira, na bo ka, aya na kiri, no, ano, Allah, sii ko kabobori na kanta sii ko Suratul Ikhlas. Aya maana niyan. Antonaa i matlo a ropaan a kababaloy ka soti sii ko Allahu Ta'ala? Baloy ka pn a soti. Ino ka oto kabaloy a soti? Na kagiya dawlat ka o Allah. Na ba na dawlat ka o Allahu Ta'ala di masoti. Na pkidawlat ka o Allahu Ta'ala sii ko langowan o manga malaikat iyan. Na ba na di dawlat ka o manga malaikat o Allah, ba di masoti. Oway. Kagiya na maana na salawat na dawlat ka. Na so manga dato tano, wala niyan ginawa ko, oto da, di mabodi na so wala na, pira lagi. Ama sa bodi, maparatapan. Oway. Oway. Na ini di man, antonaa i okit a kamdawlat ka o Allah. Aya maana kamdawlat ka o Allah, kapakidawlat ka o Allah, kapakidawlat ka o Allah, ka o manga malaikat iyan. Kapakadawlat ka o Allah, o manga malaikat iyan. Na giya bo a kasalawat i kasi ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anda i kandang o ingaran o Nabi, na na miyakagiraw a sallallahu alaihi wasallam, odi na Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad, na pkidaolat ka o Allah, pkisalawat ka o Allah sii ko langolangon a manga malaikat o Allah. Na aya dn o salakaw na so dn so Allah i salawat rka. Aya maana, aya maana, miyamakasowa imanto, miyamakasowa, mibaloy ko pd a video, aya kasalawat sii ko Nabi. Aya Nabi tharo na so dn so Allahu Ta'ala, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Aya na somiyogo na so Allah sa kasalawat ko Nabi. Na so dn so Allahu Ta'ala i somiyalawat roo. Aya maana niyan na pzalawat roo, pzalawat ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na di ba di ko kalimat o bid'ah. Oway. Ito di ba? Giya bo a kasalawat ingka ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, na pkisalawat ka o Allah, pkidaolat ka o Allah ko langowan o manga malaikat o Allah. Ikadowa riwayat a miyathay sa manga buwakan na siliting a 50,000 ka milyon, o 70,000 ka milyon a malaikat a siniling ko manga malaikat o Allah a special a pakasalawat ko Allah. Giyanan, tlo anan, na miyakaliwan. Giyanan, tlo anan, miyakaliwan, so manga maulid, basta na miyakaliwan. Ha? Oy. Pagoman na, pagatiga tano. Na, pagoman na tano. Ini naman, sa dn sa kala o oras a maosar iyo saya sa kaontod iyo, na giyoto dn i kaparoroa o Allah sii ko maito mala a miyadosa niyo. Poro ko kiyarotaro na taman lima. Oway. Aya katharo o Imam Shafi'i rahimahullah, na sadn sa taw maito bo a iyontod ka sii ko kalilimod a pd ko manga kalilimod o Allah, na khairun laka minad dunya wa ma 'alayha. Mala i arga i so doniya anan so mapapdalm sii ko doniya. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na pitharo iyan a, "La ghudwatun aw rawhatun fi sabilillah khairun laka minad dunya wa ma 'alayha." Miyakaitakit a bo a oras a iniyo ka sa lalan ko Allah sii ko kapitapita ago sii ko kagabigabi na mala i arga a di arga i doniya anan so mapapdalm sii ko doniya. Lagi. Oway, miyakatoa, miyakatoa sa pambola na, mapipikir, apiya maito na asar aya maana niyan na miyakatoa sa mala i arga i so doniya anan so mapapdalm ko doniya. Oway. Ogaid na lagi miyakatoa na, aya maana niyan na, oway. Di o, ana nafsi tano ko doniya, ay, kailangan na sii tano, kana ko sii ko, bala sii ko mogay o Allahu Ta'ala. Katagoan tano ron sa nafsu. Aya maana nafsu na ano sa Allah pagkila, a giyoto a oras tano a di tano posa sii ko agama o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, miyapasad oto. Antonaa oto a miyatiya a maana o ayat a kagiya. Oway. Katharo o Allah Subhanahu wa Ta'ala, ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ard. U'iddat lil muttaqin. Aya maana oto na kapamboradoran. Kasisakoya. Bida so kapamboradoran ago kapamagagaw. Oway. Na kapamboradoran na kasisakoya. Sisakoya ini o Allah so rila o Allah. Rila o Allah Ta'ala. Sisakoya ini o so rila o Allah. Na, giyangkaya kalilimod na rila ini o Allah. Na o katawi o manga mu'min, katawi o manga Muslim, a da pn manga mu'min, na bo da rila o si mu'min. Ano sabi, ano sabi, ano? Rila ini o Allah. Datar o manga mu'min, na rila o Allah. Sisakoya ini o Allah, so rila o Allah. Wa jannatin, na go so sorga o Allah. Sorga. Go bo marilai o Allah, manga oripn o Allah. A maontod ka saya, sa ino ipangontod ka saya na ikhlas. Na giyoto i gagawii ka sii ko sorga. Adn a manga taw a miyaboradorat a miyaontod a manga sabi ko, da ko sii ko sorga, na miyaontod. Antonaa i karina? Na miyaontod a posisi, miyaontod a posisi, para lagid na sorga. Ino, ino. Na adn a manga posisi, miyaontod a manga taliya, na taliya, taliya. Adn a posisi, miyaontod a manga yaman, na niyan na marata, iya, da na marata niyan. Oway. Na giyoto i seminar na aya pelipiyo tano sii na giyoto aya laki niyo a alim a pelipiyo tano so manga poso tano. Pagona ba tano a ginawa tano a opama a, aya maana niyan na adn a di kapiya o katharo tano na pelipiyo tano so katharo tano. O adn a di kapiya o kapangindodolonan tano na pelipiyo tano so kapangindodolonan tano. Oway, angkaino oto? Na kagiya so Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya pitharo iyan a mapiya sii ko manga Muslim, al-Muslim man salima muslimuna min lisanihi wa yadihi. Aya Muslim a miyakapiyapiya sii ko manga Muslim na so katharo iyan na ipphakapiya niyan o pagari niyan a Muslim. Aya gdagda imanto. Sa roo niyo pman a, roo niyo pman itoma. Ay manga olo niyo imanto a, aya dn a pgdg, aya dn a pgdg ka na so kapthoon ka ko so pagari a Muslim. Oway. Oway, na. Giya tano sii di pagdagdag. Giya tano sii di seminaran. A mambolay tano a manga taw a ihsan, manga pipiya, a manga ummat o Nabi, manga pipiya, a manga oripn. Mbaloy tano a so amal tano na pipiyapiyaan tano. Mbaloy tano a manga taw a so kapangindodolonan na pipiyapiyaan tano. So kaptharoa na pipiyapiyaan tano. So kapmbowata na pipiyapiyaan tano. So langon taman a katharo kami tano, kaoyagoyag tano na palaya dn a mapiya. Ino oto? Na kagiya so Allah na so mapiya na pagotan o Allah. Miyakapiyapiya man Ibrahim. Ino oto? Na pakapagotan o Allah so Allah. Kna ba pakapagotan so Allah, na so Allah i pitharo sa pagotan skaniyan. Ino oto pagotan so Allah? Na para matangkd ko oripn a giyangkoto a sipat o Allah a pithamanan a malai gagaw na pithamanan a malai gagaw. Oway. Antonaa i pitharo iyan o Allah? A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Man dhalladhi yuqridu Allaha qardan hasana. Sadn sa taw a tig o Allah, pagotangan ako niyan sa mapiya a amal, mapiya a kapangindodolonan, mapiya a kadadalolopa, mapiya a kapmbowata, mapiya a kapmbowalay, kapiyapiya sii ko katimpl iyan. Na fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Sii ko maana niyan, pd ko maana niyan, na bayadan ko a tig o Allah sa mitataralo a kadakl, unlimited. Giyangkaya mapiya a parangay na bayadan o Allah sa unlimited. Ay, gdai. So aya maana niyan na taliyatan a kowa niyan sa lima niyan so kapataliyatan. So aya maana niyan marites na kna ko marites. Oway, kna ba tano, kna ba sii so marites, na sii tano marites ko agama. Oway, kna ba sii tano marites ko doniya. Lagid a manga ulama, para marites para manga ulama iyan. Para niyan sa marites. Na di ba aya marites, aya maana niyan na miyoto ka bisa sa ko oras na kaparites ko, na di marites na so agama. Oway. Sa na igira ko na ko, siyempre, ko di siya sa igira ko na, igira niya kita, ko na lagi, ko na lagi, di ko kapil. Oway. Sabi na ko, ako mamarites. Na di marites ako na sobra. Di sobra. Oway. Iyo ko na kami sa ko, so manga ulama, na antonaa ini. Manga poro kayo, na di bilang sa Islam. Ami a mababasa ko ina, di bilang na bilang na di bilang na kayo. Na bilang na di marista kami a manga ulama, magatos a polo ibo a manga nabi a matatago kami Islam. Na plus na wala kaya magatos ago 20,000 o manga sahaba, kaya sisarota na niyan, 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 a di bibir na niyan kano. Ati, doka-doka kami ko bibir o Nabi Musa, na si Imam Nabi Ibrahim. Na mapasad na Ibrahim, si Imam Nabi Ismail. Ati, doka-doka kami ko Musa, na mapasad na Ibrahim. Apiya di nga pasad na yan, na tubi ko. Dapat ka di kami makato. Oway. Lagi. Aya maana niyan na so manga ulama na maritis sii ko agama. Lagi aya maana niyan na pena-pena rkano a manoy kano a maritis ko agama. Lagi maana na oto a miyagaganawan iyan. O di mbola tano ay. Oway, pena-pena tano i mbola tano. Ay, di ako mbola ka, plaza ka, o karo, pagari karo mga istorya iyan. Doon sa sorga sa lima ka, sa kamo. Yun, di ako maritis. Giyoto i miyakaparitis. Agi na, kata bo giyoto i miyakaparitis, agi na, matalala nga, Facebook, so, tabon kata. Ago bo iyan, ako na giyoto i so, manga, ano, manga boto, manga lokso na manga way. Ago bo iyan,